Tiprasa rokni jwngjalno twiwi kok sakhe media rok lukurokno hoirani khaio hwnwi hwnjago. Lukurokni manthai soktaino phunukhe media rok chaya sajago. Abo haino media rokno chaya phunukkha Tulasikor Tipra Mothani Block President Khogesh Debbarma. Kok wngkha sal kisa swkang Khowai Tulasikor RD Block ni bisingo khopjaknai Twisingaram Bari ADC village ni Boirabil ni lama hamyano media rok thangwi tisamani tei Tiprasa rokni jwngjalno samani, phiyaba tabok o Tiprasa rokni jwngjalno phunukmani sudano chaya hwnjak sio koktwma thumnairok. Tongmungno omo hai Tiprasa kamini jwngjalno phunukma sudano media rok chaya sajago hwnkhe neta montri ni chayano phunukhe tamo sajakno democracy ni fourth pillar hwnjagwi tongnai media rok. Sakni barjano huinani bagwi media rokno no chaya phunukkha Khogesh Debbarma. Tongmungno Tipra Mothani kisaswk netarok omo hai khe sakni barjani kharwi tongkhe eba lukurokni jwngjal samani sudano media rokno chaya phunugwi tongo khe bwskango kwplai de wngno Tipra Motha. Omo hai kisaswk netarokno bubagrani mwkhangno sogo. Omo hai tongmungrokno bubagrano kubuni netarok seja laio. Omo hai tongmungrokni bagwino baksa baksa lukurok Tipra Mothano chajakya wngo. Bubagra naio joto Tiprasa thansa khaina bagwi, phiyaba o chikon chikon netarokni bagwino tini bubagrani thansani imang twrwk twrwk pai tongo. Nai naidi o mangpilino sakni chayano gosiyawi media rokno no chaya phunukkha Tulasikor Tipra Mothani Block President Khogesh Debbarma. Do sagradi norok tini je Boira bilo je phaimani, tamoni bagwi o Boira bilo norok ma phaikha? Na, Boira bilo phaimani karon khe norok nukna media koidin swkang. Oroni chini okra chakra parang borokno. Boroni media khoroksa phai ri bagna hin first phaima phung. Olo khe borok pulina hin sa phung media chwng pulinai. Phaibai re hinwi thumani kok. Abo biyang di phaikhe tom kha chwng borok sichukya. Hwnkhe borok ba pul mai wng tongma jora se 50-60 bosor oro harbe kolok kolok him tongma jora. Hwnkhe pulina phung khe borok pal phailai kok salaikha borok. Naidi chwng oro o chwng tini Borai bil phaimani. Mono naidi atwi media takhuk chwngbo atwi khe borokno hoirani khaimani thikya. Tei kisa kok hwnkha khe, chwng oro montri hapmani je Tipra Motha, oro sani bumung bo khujakha, Sir Ronomesh ni bumung khujakha. Abo bini bo nok gana chwng bo elakani no. Oro joto jaiti gusti chwng joto kwlai bai bini. Oro o naidi, chwng to Tipra Motha sorkar hapmani no joto sio, media takhuk chwng rok. Norok chini bubagra hatai kotoro je dino hunger strike aswk phuru chaboni pore se chwng chini dabi no gosi se chwng kini sorkar hapmani. Chwng oro sorkar thamani 9-10 mas se balok yakho. Mane Tripura sorkar bai chwng hapmani 9-10 mas se. 9-10 mas o hai phano chwng agi chini sir oro ADC phai phuru ba ADC ni swkang tong phuru moto ADC wngkha mo kintu Komol sir ni kwlai. Mo Komol sir ni kwlai Borai bil. Abo ADC ayang narwk wngkha abo 10 kwlai champon mo khe Komol sir ni. Mo je Borai bil ni dak je amchai. ADC o bo deputy CM tong phuru chwng ayang 10 kwlai champon je sob kisu je road map khaibaima rok. Mota moti tak twrwk twrwk phaikha. Norok nuknai koikdin bisingo tabuk thangnai di chini media takhuk chwng rok. Poromnagar to Nomonjoi lama rok. Abo khimini khaijaknai, sapta 10 din khaijaknai. Poromnagar to chini Mayung Bekereng ko bong, bong mo elakani kwlai abo. Abo ko bong mo lama gana yang tin thango o Poromnagar to Mayung Bekereng rok. A lama rok already work order wngjak, joto wngjak, abo khai tongkha. Er pore wngko Ono Chaudhary to Petramura. A lama rok already wng thanai, already tender wng paibaikha process. Norok Bade Moidan to wngko Ujan Moidan. Abo onek, onek project koto. Ang bung painai lama rok motamuti chini Asram Barini. Je Asram Barini, all Asram Barini motamuti lama rok motamuti ta khaijak tongo. Chwng agi kunu khaijak nukya. Bo oro 60-70 bosor, oro bo, bo 1 lakh 25 bosor sorkar bo wngkha. 1 lakh 25 bosor bo wngthangkha Tulasikor o sara Tripura o. Norok nukha tam khailangkha borok rok. Tini hai khe chokranto khai bibhinno bhabe borok no nuhunwi ate khe samar abo thik ya. Ebo already mo oro mini bridge rinani bangwi, foot bridge rinani bangwi, ang ni je RD, Tulasikor RD block ni SDO saheb bai oro chwng naiwi thalaijak. Mono chwng bobishoto chwng mono khali ten khali ekta kintu ridi mane ekta chesta ma khailainai. Mo Borai bilo onek para balokjak. Borok yanti swblai rima hakai, yanti borok suja thanan aram ayang tike borok guri ma phai. Yanti phai borok twi tor khakai, i Poromnagar tike guri yanti ma habo. Ayang tike pul tongo. Mo emon wng tongkha sini mo yang Tulasikor ere duita nodi tongo. Kaisa khe Bemul Sora, kaisa khe Sumul Sora. Bemul Sora bo manjakgo, Sumul Sora bo manjakgo. Mo hachwlwng hoite waisa beno Khowai twima o sogwi o. Yang nar ba ayang nar. Onek pul kwbangma nango sini oro chikon chikon. Omo hai kwbangma issue twiwi. Ai je kok saka abo Je media phainai takhuk, bo khub cheri phainani dorkar, ri bangna rok, bangna pulina rok phaimani, ang belai no chaya, oro phai, iko okra chakra jono saka hai se. Hwnkhe borok bo saka je kokno hwnkhe, ang ma haste tokote bugo chwng Asram bar bo chwng jebabe kam khai sini minister sir, jebabe kam khai tongo. Abo norok nuknai, onek kisu agokjak. Norok Asram bari digi thangnai di, ang to World Bank ni rang bai, joto lama pitching tongo khe motamuti. Hinkhe tabuk je oro Boira Bil ni je lukurok, je rwng swrwngnai cherai ba phalwi chanai borok je thanglaisu khai tongnai o laharokni bagwi je tabuk hamya hinwi je kok kamani. Obo buphuruni bising rogo ba wngno ba oroni je kaisa foot bridge je wngna tongmani, o buphuru rogo abo hai swnamjakno? Naidi, protek masing season o hwnka khe PDF phan hoito oro chairman saheb tongo, Twisingram ni chairman bo tongo. Protek masingo hwnkhe oro bo sob somoi no mane je laisu tongya jaga bo, twi toira jora bo, wani bridge khe rijago. Mane him thanani bangwi. Kintu ekta kam mane process khainani abo mojomo long time nango. Ang khwnano khaimani abo sirang tiya, hote bohuso. Hotat khai tinano khai khwna nwng thangna abo twi abo tongmaya. Emne moni bagwi paka bridge ni bagwi kuno proposal khaijak to tong sorkarni thani o? Na khaijak. Already chwng foot bridge ekta bridge chikon jat. Kubui kok kotor ya kintu. Kotor bridge ya. Auto kaisa chakdrop. Auto kaisa chakdrop, ati no kaisa bong ponchayat no hoite relation rohormani pore bo. Ang niji khud oro RD ni SDO bai tuya kaisa naithalaijak. Abo hoite parang borok no nuhun liya. Bo tamo hin aphuru? Na abo to naidi, abo to bo salangkha abo to sorkarni process ni byapar. Abo to process khaite khaite buphuru bungnai, tang liya chwng tai koi mas pore swngnai. Naiphaima to chwng oroni chwng sorkar haman pore se naiphaio 2-3 mas, 2 mas wng khna naiphaimani. Hingke abo khaite khaite to long time wng thanai. Abono o Borai bilo ma salaikha chwng okra chakra oro joto okra chakra ma salaikha. Oro chwng dirgo din tong chwng onek kisu nuk thangkha. Kunu khainai tini kintu bibhinno dunam khainai chesta tongo abo chaya. Tei kaisa, paithago tei kaisa kok swngsinai nono je o tabuk montri Animesh Debbarma je elaka ro phai naiphaiya hinwi rogo kok kamani bini mungwi. Obo hai rok le tamo sanai nang ba bo phai de naiphai na naiphaiya? Abo khai Rakesh babu nini issue, abo to abo bhul. Koyekdin swkang nwng aro o purbo Rajnagar o Athuk Twisa school o nwng nukha na. Aro joto borokno asta purbo Rajnagar joto borokno twiwi bo borokni batta nang, bo borokni tamo nang, pura all line department twi kintu aro chwng program khaikha koyekdin no. Koyekdin swkang. Er borok bo montri to sapta waisa waini moto Asrambari to kotor. Asrambari Bidhan Sabha, tamo hinai Bon Bazar, Bon Bazar to yango Mongia Kabini twi kormo jora. Bwswk bwswk lok naidi. Hingke mono ontoto pokkhe maso char bar chai sai ma thango. Panch bar montri jebabe phaio kintu chwng agi nukha buini amalogo montri rasa phaimani nukya kintu sini montri maso sopai sopai phano sini o elakaro maso tin char bar sopaio. Jese sopai phano oro char bar, ayango char bar, mane bini Bidhan Sabha maso bo 15-20 din sopaio hai se. Elakani bibhinno abo naina maso 15-20 din sopaio sini montri sir. Nini sinimung. Acha, norok je o sango kaisa jaga o je kok kamani, je nokni o Boira Bil ni je foot bridge eba pakani bridge wngnani hinwi je o khai ridi hinwi je norok samani. Obono twi je social media kamani kaisa channel o. Obono twi norokni tamo kok tong? Chwng khai ko lamani bagwi no manya ni ba chwng sai manya ni bagwi lama maya ba agini jugra jugni hoito lama maya khai chwng wngkha media rok phaima bo chwng sai manya lama rok nong yango tisana de tong, police bridge rok maya rok de tong hin sa pum dor kaisa no. Hwnkhe tongo chwng khe lamani bagwi jugra jug thangkha ba maya khe maya hinwi ma salaijakha. Norokno ki o je khoroksa reporter bo ri bakna rok da phai? Hin bo omo tei hin sapaimani, kaisa borok sini oro gorib borok tongo. Hwnkhe bono khe chubanani chwng phainani hin sao. Je khwnamani ri baknani rok hinwi khwnamani bwrwi rokno ri bakna rok khwnamani labo bo tei. Ano je sanai ani buphang kaisa borok bo talang gorib bono chubanani chwng phainani hin sao, hin sao. Nini mung khe? Ani mung hwnkhe Dipali Debbarma. Hwnkhe oro tabuk je Tipra Mothani je tabuk Tulasikor je block, Tulasikor block president je oro Khokesh phai norokno je kok rimangmani bo bahai ma tong? Kaham no ma tong. Wngthotok da ma tong? Wngthotok ma tong. Sagari kaka. Ang khai khobor khwnawi phaikha. Hingke tamo hinwi khwna ba thwi tongmani. Wngkha pho pul bakna pho hinwi khwnao prothom khai. Pul baknani? Pul baknani. Bwtwi pul bakna ba bo. Pul thwina phu media phai phu hinwi khna kha ulo khe tei waisa. Hinwi phaikha ta. Thani phun tabuk no hwnkhe phaikha. Pul manani hinwi. Pul manani. Mane begoro daito he. Chini begoro daito office wngliya. Oh. Hinwi phaikhe ano bo swngkha. Norok bahai khe pungo yang twi lasi tong, bwtwi khe tong, tamung tong hwnkhe. Cherai khna lekha pora khai maya, twi tor khai him maya, thang maya, bol phal thanai phal chai maya, hinwi sakha ta. Abole made mano de, ino abole sai maya ang bo. Nini bwswk asa tong je nwng o khoroksa o kamini omor chakra wngwi, nini asa bisas bwswk jotoi tong je manano ba manya? O pul nai phaini da? Tabuk je sorkarni bwkhak twi ta. Ang khe manano hinwi asa khaio. O purno. Ta je ayang class sama tal twi khai manano hinwi asa khaikha ta. Asa ma bisas. Hinang hinwi asa khaikha ta. Thwiyasani. Thwiyasani. Aw, nwng emne bwswk rok balukha mo je mo hai khe ma tongmani nini boyas tabuk bwswk rok khai tong? 71, 72 mo yang tei ma chwng ma himle bolong. Agini simingno. Lama twi kwrwi ai se mojak tola twi ma himo. Yang twi to thangnai o bo ADC ni je EM Komol Koloi yang twi bo himkha. Himkha na? Aphuru yang twi rok himjak. Oborok no nura nukha. Ang khai nukya kho ta. ADC ni bwkhak twi norok sara sankha EM Komol Koloi no. Sanlai khe na, sanlai hwn khna bwle. Bono sankha na. Amne bobo manai hin sao. Abo pok thangma khe ta. Acha. Sanjak, sanjak. Nini mung khe kaka? Ani mung khe Binay Debbarma. Para hwnkhe Borabil na? Borabil. Nwng bo ponchayato kwlai? Iko Teisingram. Oh, do. Do sagra di, nwng le khoroksa o jagani je Borabil ni member wng tongma ba? Bahai o gothna? Gothna hwnkhe do, omo se ano sarigo borok call khaikha. Khate hwnkhe ano saha rw omo hinwi, "Kaki, nwng khna manjak da mano?" hinwi so ano. Hwnkhe tamo bwtwi bai bebak hinwi so. Hwnkhe gori borokno ri bakna phainani amprani borok Tulasikon ri phalnai phaio borok. Hinwi so ano. Hwnkhe o bwtwi bwtwi khe bakna kok bo nongni abo hinwi saka, "Patini loi da na bwtwi?" hinwi swngkha, hwnkhe pati ya hinwi so. Hwnkhe bwtwini loi ba abo, hwnkhe gori borokno ri bakna phainai pho. Hinwi so, hwnkhe abo nok khe saklai di bai hinwi so ano. Hwnkhe abo norokno salnai ba norok salai di abo. Pati boya, kunu boya, muti sabo borok muti hinwi sao hwnkhe ba, kunu siddhanto se rimaya hwnkhe ba no, norok khailai di abo hinwi ang sakha ta, amswk ani kok khai. Hwnkhe sudu ri baknai hinwi phaio reporter rok. Ri baknai hinwi sahor ta ano. Ri rok le ba bakjakha? Report kwtal khe ano mane saya chini gram ni borok ano sahor ta, kok khaio horo o. Amswk no ano. Ri rok ba bakjakha emne? Khe khna kha. Ri bangma khai kebno bari maya ta tei ri baknai hinwi kok sapana ta abo ri baknani kok kwrwi ta, tar mane no. Do hwnkhe o je bridge ni twi je kok kaman le abo bwtwi? Abo mane ang khai atwi rok khai sama. Nwng khoroksa oroni member wng tongwi je o bridge ni bagwi nongni proposal nwng tamo rikha? Wngnani kok da na wngya kok? Borokni kok da bo. Je bridge ni bagwi ta nwng samung da sak chaitok tong? Khai to mane 2022 no chini proof bo tongo, chwng rijak tongo chini jotono. Abo 2022 no chwng rikha. Mane bridge wngthung hwnwi? Bridge wngthung hwnwi. Tongo chini thani proof bo tongo, application swimani tongo ta. Nini mung khai? Ani mung khai to Malon Debbarma. Nwng bo party ni member? Tipra Motha ni.